Croeso cynnes I Pennod newydd sbon o Gwennan a Sioned yn siarad ffwtbol. A Gwennan, I ni wedi cyrraedd Pennod brif 6, mae amser yn hedfan. A dwi wedi methu credu bod pobl dan yn gwylio, wel, ti yn amlwg, ond fi, siŵr yn dyflasu pawb. Na, mae fe'n gret bod ni jyst yn rhoi gymaint o sylw I gêm y merched. A mae rhaglen llawn doc gyda ni unwaith yn rhagor wythnos yma. I ni'n mynd I fod yn ymweld â chlwb pêl-droed Amlwch I weld siwt mae pethau'n mynd I nhw hyd yn hyn tymor yma. A wel, I ni gyd wedi bod yn siarad am Gareth Bale wythnos yma gyda Captain Cymru yn cyrraedd 100 o gapiau rhyngwladol, ond I ni mynd I fod yn siarad gyda Loren Dykes, Sophie Ingle a Jess Fishlock sydd eisoes wedi cyrraedd y garreg filltir yna. Ac wrth gwrs, I ni'n mynd I fod yn rhoi sylw i'r brif adran. Felly lot o bethau I ddod yn y rhaglen, ond yn gyntaf beth am I ni ddal lan gyda phopeth sydd wedi bod yn digwydd ymysg clybiau'r brif adran dros yr wythnosau diwethaf. Ar ôl sgorio hat-trick I dîm Cymru dan 19 yn erbyn Albania fis dwytha, llwyddodd Phoebe Pool I achub y blaen I Gaerdydd wedi hanner awr gyda'r clincar yma yn erbyn Aberystwyth. Gyda dim ond 5 munud o'r hanner cynta'n weddill, sgoriodd Pool unwaith eto I ddyblu mantais yr adar gleisio mewn pinc, ei 7th gôl y tymor hwn. Wythnos yn ddiweddarach, sicrhad Caerdydd 7th buddigoliaeth yn olynol ym mhob cystadleuaeth, pas gywir gan Catherine Walsh ac Amy Williams yn y fan ar lle I roi'r adar gleision ar y blaen. Ar ôl creu'r gynta, Walsh oedd sgoriwr yr ail gyda'r chwip o gicrydd yma I ddyblu'r fantais. Roedd na drydydd I Gaerdydd cwta chwarter awr yn ddiweddarach, Fion Price ar gic gornel a phwy arall ond Catherine Walsh yno I benio'n dwt I gefn y rhwyd. Yna wedi'r egwyl, cwblhad Walsh I hat-trick mewn steil. Gôl rhif 4 I Gaerdydd yn ei rhoi nhw ar yr un nifer o bwyntiau ar y brig ac Abertawe, a hynny cyn y gêm fawr yn ei herbyn penwythnos nesaf. Wrth I bont y prif groesawu Port Talbot Bram Sul, yn ryfeddol chydig eiliadau yn unig oedd ar y cloc pan roddodd Elena Murphy y tîm cartra ar y blaen. Deg munud yn ddiweddarach, y bêl I fewn o'r dde, a dyfal barhad Alison Witt roddodd y bêl ar blat I Olivia Barnett rwydo mewn steil. Ac os da chi'n meddwl bod hon yn gôl dda, aroswch nes I chi weld I hael hi. Roedd Ponty 2 gôl ar y blaen toc wedi hanner awr. Cicrydd Anais Trinci yn canfod pen Perfyn Davies. Ac yna, eiliadau cyn yr egwyl, Elena Murphy lawr y dde a Perfyn Davies yn gwneud y gwaith creu y tro hyn, wrth ganfod Olivia Barnett I hael hi o'r pnawn, hyd yn oed gwell na'i chynta. Fe ddaeth cyfle prin I Port Talbot ar Smotin, ond Loren a Mor fethodd am manteisio wrth I Macy Jones y golwr arbed yn wych. Ond ar ôl curo'r drws droion, fe ddaeth gôl I Port Talbot o'r diwedd. Courtney Thomas yn sicrhau gôl gysur gyda 10 munud yn weddill. Yna fe lwyddodd y tîm cartra I adfer I 4 gôl o fantais, diolch i'r eilydd Eva Pris Jones I gwblhau pnawn llwyddiannus I bont y prif. Gwennan, lot o goliau wedi bod dros y penwythnos yn y brif adran, a newn ni ddechrau gyda'r fuddugoliaeth I bont y pryd dros Port Talbot. Pont y pryd I symud i'r bedwaredd safle, mae momentum da gyda nhw ar hyn o bryd, maen nhw wedi ennill 2 gêm diwetha nhw. Oes, o wedys I ar dechrau tymor, o'n i'n edrych ymlaen, o'n i'n wedys I gweld sut bys nhw'n wneud, achos o'n i wastad yn teimlo taw nhw I fi enwi oedd y ffefro yna I cyrraedd y pedwerydd safle yna. Mae dechrau agor lan yn dda iawn, mae yna llwytho fel cystadlaethau bach diddorol a difyr yn mynd ymlaen yn y gyngor sy'n hyfryd I weld. Mae rhaid I sôn am Gaerdydd yr adar gleision hynny yw, achos maen nhw'n hafal ar bwyntiau gyda Abertawe ar hyn o bryd. Maen nhw'n ail yn y gyngrair. O ti'n disgwyl I nhw fod lan yn cystadlu fel maen nhw?
O, na wedys i hwnna dechrau tam, o'n i'n edrych ymlaen i gweld sy'n nhw'n gallu wneud, achos o'n i jyst yn teimlo gyda'r holl buddsoddiad sydd wedi mynd mewn. Ti'n ôl yn y cefndir o ran y staff hyfforddi, mae tîm 19 nhw'n hynod o brif hefyd, mae chwaraewyr gyda nhw fan'na'n gwythio mewn i'r tîm gyntaf. O'n i'n edrych ymlaen i gweld sy'n maen nhw'n adlewyrchu hwnna ar y cae, a maen nhw'n sicr wedi chwarae teg. Es i'r gêm pan wnaeth nhw chwarae yn erbyn Abertawe, a falle jyst meddylfryd, falle dangos bach gormod o barchu Abertawe, ond so maen nhw'n chwarae gilydd nawr, pan wythnos yma fydd hwnna. Mae gymaint o gemau mawr pan wythnos yma, mae fe'n hyfryd. Ond fydd hwnna'n eto yn un, jyst o ran sut mae Caerdydd yn mynd at hwnna o ran meddylfryd, ydyn nhw'n mynd i eisio falle mynd am y pwynt, neu ydyn nhw'n mynd i really dangos nhw eu hunan a herio'n hunan a mynd amdani, chwarae lot o chwaraewyr ymysodol, system ymysodol, i herio am ddiffyn Abertawe, achos mae Abertawe, mae amddiffyn nhw mor gryf a gadar. Mae ddim yn edrych fel bod nhw unrhyw un yn mynd i mynd heibyn nhw, ond mae angen weithiau dangos mwy o parch yn y ffordd o ran fynd at y tîm yna, yn lle mae gymaint o tîm yn eistedd nôl gymaint, ond mae'n anodd wedyn. Ti di sôn am herio am ddiffyn Abertawe. Mae'r ymysodwyr gyda Caerdydd i wneud hynny. Ni wedi sôn am Phoebe Poole lot. Catherine Walsh yn cael hat-trick dros y penwythnos hefyd. Mae'r merched yma jyst yn syrenu. Maen nhw'n ffili stop o sgorio goliau ar hyn o bryd. Mae'n hyfryd i gweld yn amlwg fi bach yn pios, achos fi'n cyn blaenor hefyd a fi joio gweld yr ochr yna. Ond beth sy'n hyfryd yw bod nhw'n rhoi pwysau ar ei gilydd hefyd, achos maen nhw'n, pan maen nhw'n dod oddi ar faint, maen nhw'n perfformio, so maen nhw'n ysu chwarae'n gyson, a maen nhw'n wedyn yn rhoi pwysau ar y chwaraewyr sydd yn dechrau. Mae Phoebe Poole gallu tymor ar ben y blwyddyn diwetha, mae wedi parhau tymor yma, mae wedi cymryd y safon yna perfformiadau mewn i gemau ryngwladol hefyd, a fydd hi llawn hyder. Fe jyst ydyn nhw'n gallu cael y system yma i cael nhw yn chwarae ar ei gorau, cael y bêl i'r chwaraewyr yna yn y safleoedd maen nhw'n gallu wedyn creu problemau i Abertawe. Ac o ran Met Caerdydd, maen nhw'n drydydd yn y gyngrair ar hyn o bryd. Maen nhw 3 phwynt tu ôl i'r elyrch a'r adar gleision. Beth yw dy farn di o rannu sefyllfa nhw ar hyn o bryd? Ydyn nhw'n tan gyflawni o bosib, tyma bach? Fydden nhw'n siomedig yn amlwg i bob ble maen nhw, ond maen nhw wedi perfformio dda iawn, ond jyst 2 colled yn erbyn un o'r tîmoedd gorau, maen nhw heb colli yn y gyngrair be Abertawe am 3 mlynedd, credu mae'n gywir. So mae'n dangos jyst y safon. Maen nhw wedi bod yn chwarae yn weddol dda, gêm gyntaf tymor, ond nhw'n anlwcus i colli'r gêm yna. Mae digon o chwaraewyr ddawel gyda nhw yn ymosod, ond yn amddiffynol, maen nhw jyst bach gormod o camgymeriadau mwyn ag unrhyw beth sydd wedi cosbi nhw, a dyna pam maen nhw yn y safle maen nhw, a hefyd yn amlwg mae Caerdydd wedi camu lan tymor yma hefyd, so dyna pam maen nhw falle'n teimlo bod nhw ddim cweit ar y pwynt maen nhw angen bod. Jyst cyn i ni symud ymlaen, ti wedi sôn yn barod y gêm fawr penwythnos nesaf Abertawe yn erbyn Caerdydd, fel i ti'n gweld yr un yn mynd, achos mae'n o bosib yn mynd i fod yn un ble fydd lot o gyffro gen i weid. Fydd ben o lot o gyffro. Fi'n credu fydd y pencampwriaeth yn cael ei setlo, os fi'n onest, ar y gêm yma, so fi'n gobeithio, ddim bod fi moyn swnio fel fi'n mynd yn erbyn Abertawe, ond beth fe yn diddorol, a cyffroesian i gweld Caerdydd yn ennill, achos fydd e'n agor allan yn amlwg i Gaerdydd, ond hefyd i Met Caerdydd hefyd. So fydd e'n diddorol a fydd e'n cyffroesi ni fel gwylwyr, ond allai ddim yn heibio Abertawe. Just y ffordd maen nhw mor gryf. Os ti ddim yn ildio, ti ddim yn colli, a maen nhw just ddim yn edrych fel ildio. Plus wedyn mae gyda nhw gymaint o chwaraewyr gwahanol sy'n cyfrannu. So pobl fel Hosford wedi bod yn sgorio lot yn ddiweddar, mae hi wedi bod yn cyfrannu, mae gyda nhw Chivers, mae gyda nhw Stacey John Davies hefyd, mae llwyth gyda nhw. Ble falle gyda tîmoedd arall mae gyda nhw ond 1 neu 2 sydd yn sgorio'n gyson, a maen nhw'n dibynnu arnyn nhw. A dyna pam allai ddim gweld heibio Abertawe. Ond, mae'r records fe'n ei cael ei torri, so mae'n rhaid ni bod yn positif, a jyst gobeithio bod Caerdydd yn mynd mewn fel wedys i gyda system rili ymysodol a'r meddylfryd positif yna, ddim yn dangos gormod o barch.
Wel, yn ogystal â phopeth sy'n digwydd yn y brif adran yng Nghymru, i ni hefyd moyn ffocysu ar y clybiau llawr gwlad a'r clybiau sydd yn is lawr y pyramid. A wythnos yma, ath Nicky John i dîm fwyaf gogleddol Cymru, clwb pêl-droed Amlwch, i weld sut mae pethau'n mynd o dan strwythur newydd y gymdeithas. Roedd hi'n haf digon cythryblus i un o glybiau merched hynaf Ynys Môn wedi glwb pêl-droed Amlwch golli rheolwr a sawl aelodau carfan yn dilyn ail strwythur o'r pyramid merched yng Nghymru. Rhad dwytha, o'na 4 ohona ni wrth y bwrdd y fynco wrthi'n dweud, beth sy'n mynd i ddigwydd, yda ni'n mynd i gario ymlaen, lle mae'r chwaraewyr mae'n mynd i ddod os gynnon ni ddim rheolwr. Oedd pethau'n edrych yn ddi iawn, ond dyma ni yma heddiw yma. Barod am gêm arall, gynnon ni subs a bob dim, chi'n gwybod, da ni'n uned cry eto. Dwi'n neud obeithiol hyn y gwir am y dyfodol ni. Dwi'n y clwb wan ers 8 mlynedd. Do'n ni'n eisiau gadael y clwb yma fynd. Y clwb yma'n rhan mawr o bywyd fi. Fam lle dwi'n dod ar fusul, os dwi'n nghofio bob dim, ac o'n i'n meddwl diolch fi nôl i'r clwb am bob dim ma nhw wedi gwneud i fi, oedd yn gwneud yn siŵr bod fi'n cadw tîm Genod yn ôl yn Amlwch. Ac mae'r awch yna i barhau wedi talu ar ei ganfed. Un o'r chwaraewyr ifanc newydd, Tesni Hughes, oedd ser yn y gêm bnawn Sul wrth fachu 2 gol yn ei buddugoliaeth y 6-0 dros Tref Amlwch yn Lôn Bach. Dwi'n gwybod beth, dwi'n speechless efo pa mor bell dwi'n dod yn y blwyddyn diwetha, yn enwedig ar ôl Covid efo dim training a falle, dwi jyst yn hynod o falch bod fi nôl yn y gêm a fydda disgwyl gweld be mae'r dyfodol yn dangos i ni. Buddugoliaeth gret i Amlwch a diolch yn fawr i'r clwb am y croeso cynnes gath griw Sgorio. Nathon ni joio mas draw a mae'r eitem gyfan ar gael i wylio ar sianeli Sgorio nawr ar Twitter, ar YouTube. Chi'n gwybod y drill erbyn nawr. Un gŵr i ni gyd wedi bod yn siarad amdano wythnos yma yw Mr Gareth Bale, achos yn y gêm yn erbyn Belarus nos Sadwrn ddiwethaf, nath capten Cymru ennill i ganfed cap rhyngwladol. Ond fi o'n i'n siarad gyda'r merched sydd eisoes wedi cyrraedd y garreg filltir yna, a wnaethon ni siarad gyda nhw am just faint oedd e'n golygu i nhw i ennill 100 o gapiau dros Gymru. I don't think anybody would have put on their first shirt and thought, I'm going to get to 100 caps. And so when you go and get it and you look back, it's just one of the most kind of emotional roller coaster. And I think that, you know, obviously with Gareth and Chris, what they've been able to do with the men's team, get to major tournaments. And, you know, when the Euros in France, I think will be one of the highlights of Welsh sport in history, you know, forever. And they were a part of that, you know. So I think it'll be a huge, huge moment for Gareth, and one that he will deserve. I think you don't realise until you hit it, until after, you know, the dust settles, and a few weeks after you think, you sit down and you actually look back and think, my God, I've actually played 100 games for my country, and you kind of never really dream of that because it's such a big, you know, big thing to even play 100 games for your country, but it's just an amazing achievement, really. I think at the time you're just thinking of the game and you're pretty nervous because eyes are on you more than probably usual, you know, from an individual point of view. So ultimately just nerves, you know, just a little bit more than usual probably, but afterwards you get time to reflect, and I think it's just a proud moment for the people who have helped you along your way, you know, not necessarily yourself. A thank you to them really, and a moment for them to enjoy. I think I was just nervous. Gret i glywed gan Sophie, Jess a Loren fyna. A Gwennan, pan i ti'n meddwl am cynlluod o gemau ma tîm merched Cymru wedi chwarae, mae'r ffaith bod y merched ma wedi chwarae dros 100 o weithiau i Gymru just yn hollol anhygoel. Ydy, mae fe. Wel, mae fe dangos y datblygiad yn gyntaf, a sy'n hyfryd i weld o ran pa mor aml a pa mor gyson mae'r tîm nawr yn chwarae. Ond hefyd, jyst yn dangos am y tair yna, a'n amlwg Chris gyntaf Gareth Bale hefyd, jyst ymroddiad nhw dros chwarae i Gymru. Un peth fi'n credu mae pob un o'n nhw gyda'n gyson yw faint maen nhw'n caru y Cris yna, faint maen nhw wastad moyn bod fyna, bod chwarae i Gymru yw'r peth pwysica. Weithiau, mae'n anodd i gweld yna dyddiau yma. Fi teimlo, falle fwy yn gêm y ddynion, ond mae'r clybiau yn cael gymaint o blaenoriaeth. Ond chi jyst wastad yn teimlo gyda
chwaraewyr yna. Na, Cymru yw e. A fel cefnogwr, mae yna jyst mor bleserus i weld. A dyna pam mae'r perthynas agos fanna fi'n credu rhwng y cefnogwr a'r chwaraewyr sydd fanna. Ond mae fe'n hollol anhygoel bod y merched i chwarae gymaint o weithiau. Fel wedi gan ystyried bod Cymru ond i chwarae jyst dros 200 o gemau. Eto jyst dangos ymroddiad, ond proffesiynoldeb nhw hefyd, y ffordd maen nhw wedi edrych ar ôl eu hun. Oedd hi ar y cae, achos mae rhaid ni hefyd ystyried, mae'r merched yna, falle yn ddiweddar yn y 2 mlynedd diwethaf, ond cyn hwnna, nhw ddim yn cael y cymorth ariannol neu'r cymorth meddygol, felly oedd e hyd yn oed yn fwy bwysig i nhw yn y ffordd o'n nhw'n trin cyrff nhw, y ffordd o'n nhw'n ymdopi gyda ymarferion, i sicrhau bod nhw yn y safle gorau posib i chwarae dros Cymru, a mae'n rhaid canmol Jess, ddim falle bod fi moyn dod o un mwy na'r llall, ond jyst y ffordd mae hi wedi gorfod teithio mor bell hefyd. Mae hwnna'n rhoi gymaint o straen ychwanegol ar y corff hefyd. So, ond fi jyst mor falch bod y merched, yn amlwg gyntaf Bale, ond bod y merched yn cael y clod yna maen nhw'n heiddi, cos maen nhw'n sicr yn modelau rôl anferth yn y gwlad yma. Un peth nath sefyll mas, achos nath sgorio eitem gyfan gyda Sophie, Jess, Loren a Gynta hefyd. A un peth oedd yn lyflu i weld, oedd y parch oedd y dynon yn dyngos y merched. Oedd e ddim fel sy'n nhw ar wahân os mae hwnna'n neud synwyr. Oedd na barch bod pob un o'n nhw wedi llwyddo i wario Gymru dros 100 o weithiau. Credu, mae hwnna'n dod o fewn y cymdeithas pêl-droed ei hun. Chi'n gallu teimlo hwnna gyda'r tîmoedd iau, maen nhw'n un teulu mawr. Mae lot o staff yn cydweithio rhwng oedrannau gwahanol neu rhwng tîm y merched a'r dynion. A mae hwnna'n hyfryd achos chi yn teimlo hwnna wedyn. Mae'r merched nawr, beis nhw yw yn y feil ble mae dynion hefyd, so weithio maen nhw'n croesi ar draws ei gilydd. A i lwyddo mae angen yr holl cefnogaeth. A nhw'n gwybod bod nhw'n teimlo hwnna nawr, a mae hwnna'n hyfryd i weld a gobeithio fydd hwnna'n ysbrydoli nhw i fynd ymhellach ymlaen a gobeithio cyrraedd rowndiau terfynol Cwpan y Byd yn Awstralia a Seland Newydd. A mae hwnna'n symud ni mlaen yn neis iawn i'r gemau nesaf sydd i ddod i Gymru. Gwennan, gemau yn erbyn Groeg a wedyn Ffrainc. Newn ni ddod i gem Groeg yn y man, ond heb os fi'n credu y gemau yn erbyn Ffrainc yw her fwyaf Gemma Granger hyd yn hyn ers iddi gael y swydd. Yn sicr. Maen nhw wir ar un o'r tîmoedd gorau yn y byd. Maen nhw'n tîm tan gyflawni pan maen nhw'n cyrraedd y pencampwriaeth y mawr. Chi'n edrych ar carfan nhw, y cefnogaeth ariannol, y system, y strwythur sydd gyda nhw, a dylse bod nhw'n cyrraedd rownd y terfynol a ennill, os fi'n hollol onest. So yn amlwg mae hwnna'n rhywbeth maen nhw'n ysu i wneud, ond ni wedi chwarae rai o'r tîmoedd gorau yn y byd, ni wedi chwarae'r enillwyr y gemau Olympaidd yn Canada, ni wedi chwarae yn erbyn Denmark, mae traddodiad dda iawn gyda nhw, mae'r Alban yn gwella, a ni really wedi chwarae'n dda mewn cyfnodau o fewn y gemau yna. So fi'n credu fydd Gemma Granger yn edrych o ran yn amlwg y underdogs tag, ond mae hwnna'n siwtio ni weithiau, mae hwnna'n rili yn siwtio ni, a gyda'r cyflymder sydd gyda ni nawr wrth gwrs ymosod. Fi'n credu fydd yn diddorol sut mae hi eto yn strwythuro, beth yw'r game plan yn union, ond ys dim pwysau ar y merched yna, mae pawb yn gwybod bod Ffrainc yw'r ffefrynnau, fydd pawb yn disgwyl i Ffrainc ennill. Mas fyna fydd yna torf enfawr, so fydd e'n profiad dda, fydd e'n profiad really gwerthfawr i'r merched ifanc fel Carrie Jones, Esther Morgan am reina. Ond joio'r profiad yna, joio'r cyfle i heriwch chi'n erbyn y goreion yn y byd, a mynd amdani achos dim byd i colli. Fi'n credu bydde hefyd yn brawf arbennig i weld yn gwybod ble mae Cymru, achos mae waren erbyn rhywun fel Kazakhstan hefyd yn brawf, ond fel wedys ti, mae waren erbyn gwlad sydd y rai o chwaraewyr gorau'r byd. Mae hwnna'n mynd i fod yn gyfle da i chwaraewyr, fel wedys ti, chwaraewyr fel Carrie Jones i weld reit, ble sydd eisiau ni wella? A ni sôn trwy'r amser am y dyfnder yn y carfan yna'n gwella, a mae wedi, ond fydd e'n dangos yn wir yn y gemau yna, achos fi'n siŵr fyddwn ni'n amddiffyn lot, fydd lot o gwaith cael lawr a just cadw mewn system sicrhau bod y bylchau ddim rhy mawr rhwngthyn ni.
a fyddwn ni methu cadw dwysedd yna lan o ran y chwaraewyr am holl 90, felly fydd angen gwneud y newidiadau yna. Ydy'r chwaraewyr wedyn sydd wedi bod yn rhoi dwylo nhw lan yn ddiweddar. Yn amlwg mae Hannah Kane am ffodus wedi cael anaf, so fydd hi allan, a mae hwnna'n siom a ergyb mawr. Ond ydy'r chwaraewyr yna nawr yn barod, a dyna fydd y cwestiwn mawr i fi, plus wedyn, ni wedi bod yn trio gweithio ar y ochr ymosodol yma. Nawr yw'r gemau ble, os chi'n cael cyfle neu hanner cyfle, mae rhaid bod y penderfyniad yn y trydydd ymosodol yr un gywir. Mae angen bod ni'n cymryd y cyfleoedd yna. Fi ddim cweit yn siŵr os bod ni lan i ble ni moyn bod eto, ond gobeithio nawn ni camu lan wrth i'r heriau yn y gemau yma mynd yn fwy. A fydd y gêm gyrtryna yn erbyn Groeg ar y nos Wener, a wedyn teithio mas i Ffrainc ar y nos Fawrth. O ran y gêm yn erbyn Groeg, beth wyt ti'n disgwyl o'r gêm yna? Fi'n disgwyl buddugoliaeth. Fi'n gwybod bod hwnna hyderus, ond gyda'r carfan sydd gyda ni, gyda'r dechrau ni wedi cael, mae rhaid i ni cael e. Mae rhaid ni parhau rhoi pwysau ar yn amlwg Ffrainc yn mynd mewn i'r gêm yna, ond yn fwy na unrhyw beth ar gyfer y ail safle yna, sicrhau bod Sophie Ingle gwybod bod ni ddim yn mynd i gostwng unrhyw pwyntiau arall yn y grŵp. A jyst y ffordd ni wedi bod yn chwarae gatre, yn amlwg gyda ni'r fuddugoliaeth dda yn erbyn Kazakhstan a wedyn Estonia hefyd. Fi'n gobeithio fydd na torf mawr fan'na eto, achos mae hwnna wir wedi ysbrydoli a helpu'r merched cymhellu nhw. So gobeithio fydd e'r un peth a wedyn jyst dechrau'n gryf a mynd amdani. A goliau hefyd, fi'n credu mo ni moyn bod yn amharchus tuag at Groeg, ond mae'n gyfle arall i helpu'r system o ran gwaniaeth goliau a phopeth o ran y grŵp. Yn sicr, a dyna beth o'n i'n gweud o ran y tîm yn camu ymlaen nawr i'r lefel nesaf. Mae angen bod ni'n fwy clinigol. Bod ni wedi sgori 6 yn erbyn Kazakhstan a 4 yn erbyn Estonia, o'n i wedi gwastraffu gymaint. Wel, tîmoedd fel Ffrainc wedi rhoi dros 10 ar tîmoedd yn y grŵp yma. Mae angen os bod ni moyn camu lan i'r safon nhw, mae angen bod ni'n dechrau wneud yr un peth a really gosod marc a dangos bod ni'n fyna am reswm, ni moyn bod un o greuon yn Ewrop. Wel, yn amlwg, cyfres yn ffocysu ar gêm y merched yng Nghymru yw Siarad Ffwtbol, ond eithon ni gael sgwrs gyda rai o chwaraewyr tîm dan 11 Cymru cwbl o wythnosau yn ôl, achos o'n nhw'n ware yn erbyn Gibraltar a'r Swistir. A Gwennan, oedd un o'r gyn-disgyblion di, Ryan Astley, yn sôn tipyn am ba fath o athrawes i ti, a dyma be oedd dy Ryan i weid. Nawr mae Gwennan Harris yn wyneb cyfarwydd iawn i ni fan hyn ar Sgorio. Oedd hi arfer dysgu ti yn yr ysgol? Pan roedd hi'n Llanfa Creinion, dwi blwyddyn 8. Roedd Gwennan Harris yn edrych am y PE games, teacher ni, pêl-droed, a ni wedi cael good look, cwpron efo hi. Dwi'n meddwl wedi cael i'r final, ddim wedi ennill yr ond. Roedd o'n teacher, Oedd hi'n strict? Roedd fi'n, definitely. No, I can't say too much, ond, So, Gwennan, oedd ti'n eitha strict yn ôl Ryan? Wel, mae rai bod fi'n credu. Oedd hwnna i fod yn dig, oedd hwnna yn job gyntaf fi'n dysgu, so o'n i'n ifanc, so oedd rhaid fi gosod y safon, ond na, fi wastad yn llym, mae angen dechrau off, gosod y sylfaen, safona uchel, ond na, mor neis i gweld e'n llwyddo, a ti wastad yn gallu gweld y talent oedd gyda fe, just chwaraewr anhygoel, ond fwy nag unrhyw beth, person really ddi ymhongar, safona uchel gyda fi o ran y ffordd mae'n ymarfer, a mae rhaid canmol y ardal yna i fod yn dig, ar ysgol Llanfair Cyreinion, achos rhwng Ryan Astley a Carrie Jones, oedd hefyd yn cyn-ddisgwyl fan'na cyn iddi symud nôl i Dre Newydd. Maen nhw wedi gwneud am ardal gwledig a ysgol fach, maen nhw wedi dod o 2 sir dyfodol Cymru pêl-droed ymlaen. So, hyfryd i gweld e'n llwyddo a bod falle fi'n bod rhy llym wedi falle helpu fe gobeithio mewn un ffordd. Mae rhaid ti fod yn llym, yn enwedig pan ti'n gweithio dy Dylan Ebbs a John Hartson hefyd. Wel, yn union, ti wedodd e. Gwennan, diolch yn fawr iawn am dy gymryd i unwaith eto wythnos yma, a fydd Gwennan a fi nôl mewn pythefnos pan i ni'n edrych nôl ar gemau Cymru yn erbyn Groeg a Ffrainc croesi bysedd yn dathlu o leia 1 buddugoliaeth, Gwennan. Yn sicr.
croesi bysedd, Cymraeg Cymru, pawb lawr i Parc y Scarlet i gefnogi. Diolch am wylio, welwn ni chi tro nesaf.